Shalom, Horas Madhita Saluhutna. Sebelum kita memasuki kebaktian kita di pagi hari ini, kami kembali mengingatkan untuk kita semua dapat menonaktifkan alat komunikasi yang ada pada kita masing-masing untuk menjaga kehikmatan daripada berjalannya ibadah kita di pagi hari ini. Masuk Mahita tu parmingguata marede Mahita sian buku ende nomor 250 pitu ayat sada 1 ayat 2. Lamar sobat
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asi maroham di ahu ale Jehovah, ai targogot do ahu, maras dorohaku dohot dagiku. Alai anggo ahu, tuho do ahu marhaporusan ale Jehovah. Nikudo hodo de bataku, marguru tu tanganmu do aka parsorioki, sai palua maahu sian tangan ni aka musuku dohot sian aka namangalotongi ahu. Ale Jehovah, sai unang paurak ahu, aiho dona hujou, sai palua maahu marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami na di Banua Ginjang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni si bolisi. Sai padu ngomahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede mahami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Pai masahat hami tuhangoluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na paunopon dohot lapatana. Patik paunopon, unang ho mamunu, dia do lapatan nii ondo.
ikon dihabiari rohata debata, jalaikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mambahen sahit tunasa na mangulu, ikon roha pangulu hodo rohata dinasa na mangulu. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata tu adopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua ginjang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hod rohanami marha porseon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana naso tumanda dosa
di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Epistel dihita di bagasan mingguta sadarion imahata ni debata nagabe ojahan ni jamita dihita na nienet sian buku Matius bindu 20 sada ayat sada satu rodi ayat sia tajahama marsikat sorin dungi lahomanda poton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet page mardonokon dolok cetun sianima disuruh Yesus sisiana dua halak nim nama lahoma mutu sosor na di jolo munaan mamin terjupang hamu madisi tabat halode sadarap dohot anakna har-hari jala tubuh hamu mai tuahu jadi molotung adong namandok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi dituhani dungi pitor loasan nama alai masa pesi somoni asa jupangna hina tahon ni panurerangi pabuahamu ma tu borusion idama naro marajami manopot ho nalabok dorohana halode dohudulana dohot anak ni halode boban dungi lahoma akasi seani patu pahon nani dok ni Yesus tu nasida dibuan nasida ma halodai dohot anakna diapehon ma ulos nasida tu gijangna laos dipahundul ma Yesus tu atas nai debas yang natoropi pahempakon ulos nasida tu dalani na debanari manelihi akarating ni hau jadi diparlerakon tusi alai sude natoropi akana di jolona nang namangihut sian pudipe mangolop-olopon hosiana di anak ni Raja Daud pinasupasu mana romar hite-hite goar ni Tuhani hosiana ma digijang ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa amin.
tahati-dakon maha porsiaotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiawan di sandok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mau palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon di si Maria, naga begabean sianton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta natu mau na bernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Horas medita saluhna amang dot tamuinang, selamat hari Minggu medita saluhna. Suang suaminya dang hamu amang dot tamuinang namar Minggu di bagas tabe melalui jum. Selamat hari Minggu medita saluhna. Tapati hut matiting namasa di huriata di bagasan mingguon. Minggu Palmarum tanggal 10 April 2022. Pinah supasu ma naro di bagasan Guarni Tuhani. Titing Parjolo, Guarni Minggu, iya Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu Palmarum, nomor lapatan, mare-mare. 2. Pawarhatota dohot pasahatota tada holong, sadarion Minggu tanggal 10 April 2022, di permingguan na Parjolo pukul 7.30 WIB, patupau ni huriat tado acara pawarhaton dohot pasahato tadak holong tu keluarga Nyonya Situa Edward Manihar Tambunan Boru Purba. Tolu Padidion Nabadia sadarion di permingguata napaduahon pukul 10.30 WIB saudo patupau ni huriata Padidion Nabadia tu dua halak dak danak sada bawah do sada boru sia dua keluarga ruas ni huriata. Opat, gerakan RP 5.000, Parupun HKBP, Hobartu Surat Nasian, Distrik nomor 170, Strip, Distrik 8, DKI, Strip 4, Strip 2022, perihal pengumpulan gerakan RP 5.000 oleh Parupun HKBP tu rekening Bank Mandiri nomor 123 007 953 02 Sada AN pengurus PPD HKPP Distrik Walu DKI Jakarta Pinangido Turuas Asa Dohot berpartisipasi. 5. Pertanyaan Banjar Dohot Sermon Kategorial. Pertanyaan Banjar Dohot Sermon Kategorial menjelang Paskah sementara di Liburhon. Mulai aktif muse tanggal 10 April 2022 boima tatap muka tersongoni dohot latihan kor jala tatap muka khobartu prokes. Onom pertanyaan paseon A. Pertanyaan paseon Perjolo di Patupa di hari Senin tanggal 10 April 2022 pukul 10.30 WIB. B. Pertanyaan pasion Paduahon di Patuba hari Selasa tanggal 12 April 2022 pukul 10.30 WIB.
Itu pemilihan pengurus seksi sekolah minggu. Pemilihan pengurus sekolah minggu di Patupa di Bagasan Sermon Perhalado hari Rabu tanggal 10 April 2022 pukul 20.00 WIB. Maringanan di Gereja HKPP Kebayoran Lama. Diundang tu guru sekolah minggu, pengurus seksi, dohot perwakilan, sian ruas narade kepengurusan sekolah minggu. Walu, Peletujolo, Hobarto Almanak HKPP A Minggu nomor 17 April 2022 dung sidung jamita papung pelia tujolo do hita bahen tepak tatu kategorial perempuan HKPP Karsot Pusat. B. Hari Senin tanggal 10 April 2022 dung sidung jamita papung pelia tujolo do hita bahen tepak tatu diakoni sosial Manang Caritas Emergensi HKPP Pusat. Sia Hata Mauliate atas gorni Perhalado ni HKPP Pusat Kebayoran Lama pasahaton Hata Mauliate itu dua hak keluarga ruas ni huriata na mangalehon sumbangan Ima A Kem Recorder Canon 1 unit Handycam Sony 1 unit Triple 2 unit mikrofon 1 unit dohot memori card 2 unit sian keluarga NN. B. Kabel streaming 1 unit sian keluarga NN. Tuhata mana masuk. Sony mati ting masa di minggu tersadarion akan sejahan sajolon tajahama nadong di wartatan aung di tatiup tangat tabe. Selamat hari Minggu. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus tohatai.
Amin. Hurian itu hatta namar pungu sapar sauran marlas niroha dimingguta sadarion parminggota di manugu niarion hatan itu hatta imanagabe turpuk jamita sijak konotta huhut sihangulu honotta imana tersurat di pesalmen biddu 110 elu mamuk kamaisian ayat 10 sia sahatu ayat 20 sia tapai huti hukma sonon mahatan itu hatta tersurat di si ukap hamuma diau akabahal ni hati goran asa hubongoti akai laho mamuji Jahuba oddo bahal ni Jahuba bongotan ni akapartigor doi sugut maddo mauliate maau di ho ala nau dia lusi ho au jala majadi hatuokku batu naung binolokkon ni akka padde bagasi ima jadi batu parsuhi sia Jahoba doi masa halongangat doya anggo di matatta arioddo na jinadihon ni Jahoba marulopolok jala marlas niroha mahita disi ia li Jahoba sai manuppa maho ia li Jahoba sai ho mama bahem majadi pinasupasu manaro marhiti-hiti guarni Jahoba hupasupasu hami maho hamu akkanasian bagas ni Jahoba Jahoba do di bata jala ibana manodangi kita tabatok kamuma akka pilihan pestai saha rodi akka taddu nilanggatan hodo di batakku jadi hodo pujiokku ali di batakku sai hodo pati bulokku maddo mauliate mahamu di Jahoba ai pardingga basa do ibana ai rodi saliling diling nado asini rohanai ima sahakna hamak kadongan nahina holongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus haci dona tergugut parirdo na tersosak haci do nama sitaonon boido pakorhoni bagas arsak gabi hira songon nama parroha doho pikiran hira olo do sipata hira songon nalilu olo dang binoto ahabe na naing sidohonon sopol pikiran
pojot di saluhutna. Oludo songon padohan behana maon sia dia nama ulaning nalahoro pangurupio tuau ima molo tubu aka arsak si hol sohonoton si parukil honoton jala maragam doi jala laos boido alani akka pergumulan ningolutta arsakta si taonotta dak parduli colma. Tung sota dong do di parate-atehok kita. Jangankan mengurupi di parate-atehok beda. Namar lapatan tidak sama sekali dipedulikan. Gabe hira somararga tayetong. Gabe soboy be tempat tonotto diri di status sosial. Lo soboy do gabe leane tong diri niba. Ima pergumulan arsak jalaboy mabay gulap roha doho pikiran. Bahkan olo gabe mago pakirimon ningolo. Alay hamuak kamang dohot tamuak kainang hita saluhutna. Di suara hodo di topik ni minggutta sadarion pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhani. Pinasupasu manaro di bagasa goar ni Tuhani. Sian na parjulu imanak kininga situasi ninguluta di hahacito di hapariron alai didok naro di pasu-pasu di bagasa goar ni Tuhani. Ro di bagasan arsakna, ro di bagasan parukilonna, di bagasan sitaononna. Berarti mulai dok pinasupasu manaro di bagasan goar ni Tuhani namar lapatan moloro tujolo tuadopan ni Tuhani say najak konon ni Tuhani do bigion ni Tuhani matangi honon na jala gabi takas do Tuhani ima mapardulihon bahkan dakolan manangihon dakolan mapardulihon alai takas do nang ditindakanna dipabahenanna ala didok pinasupasuma disido tarida pinasupasuma ada tindakan yang nyata. Dakolan narohita, dakolan na ditangihon Tuhani. Alay, dipatupa
si patu pohonna alai di dokma di pasu-pasu. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Molo dung di pasu-pasu. Aha mana terjadi. Mubama arsa ni roha tu las ni roha. Ima turpuk tahun. Di pauba di bata arsa ni rohai gabelas ni roha. Diapusi de bata iluna maraburani gabe ekel las ni roha. Idu nata tuju hama kamang dota makainang. Idu nata parsita-sita. Molo arsak si taonon paru kilon ningulu. Dang boy bisita wartawaru nih. Dang terpasidik besiang ngoluta. Pasti harus terjadi. Saya sada romuse. Laos olodo dak saido peon lapi toromuse. Tumpang tindi. Alai ikon si halas sonoton na di bagasa Tuhane. Ay molo basa tadok si halas sonoton di bagasa Tuhane ikon do ikon ala tadok si halas sonoton di bagasa Tuhane. Namar lapatad doi arsaki si halas sonoton di bagasa Tuhane ala binoto pasahaton arsa ni rohani bayi tutuhani. Ido asa gabe didok di Rom 5 ayat 31 ayat opati. Marlas ni roha mahamu di bagasan hapor suhon. Ay di horhon hapor suhonido. Hatawun. Alay di perpuni sekali. Di horhon hapor suhonido ima pakirimon. Ahado isine pakirimoni. Madok. Ali Tuhan nunga ho pasaha tuho. Urupiau jala pamona ngau. Idu pakirimon. Asa ditangihon Tuhan ido HP. Jaladak kolat ditangihon di pasu-pasu Tuhan ido. Naro tu ibana. Malas ni roha bulun. Jala sahalinari. Ima di batu duho di turpuk tahun. Ala ima di turpuk tahun di ayat na parjoloi di dok. Ukap hamuma diau akabahal ni hati goran. Asa hubungoti akai laho mamuji Jahoba. Odo bahal ni Jahoba. Bongotannya kapartigorido isugut. Terbukti do diukap Tuhani pitu bahal hasitonganna didok parpesal meni ayat 20 sada madok mauliate maau diho ala naung dialusiho au jala menjadi hadwauku
Mau liate madiho ala dia lusi huau. Ala dibuka. Bahal nih hati goran. Pintu kebenaran terbuka. Dan sordak. Dan tertutup. Jala ido na say tarpaima Tuhani. Dia kajolma narotu ibana. Dakya tertutup pitu hati goran ni Tuhani. Tuaka narotu ibana. Si pertamu edo Tuhani. Si pertamu jala. Tumangihon aka naro martamu itu bagasna. Jala molo mudak ikut di bagasan. Dame doho las niroha. Si pertamu itu halak badak. Aido sagabe di dok. Paramak na sobalunon. Parsakalan na somahiyang. Tung jarang dua maknai digulung. Ay dung pinuay nga dong kursi doho sopa. Anggo na julo rupani ikok kudul dia mak tiar do. Bamanong naisip ay naroro pa ni say pitor di pajagar doy huduli di halangulo. Ala raja do tamu naro. Jala pitor di hubasi doy. Pitor di parani do. Paling sedikit air putih manang nadingip do nahangat. Sesuai tu daerah nama. Ima partamueoni alai partamueon itu hatta dang marni dabuhi dusdo asing do dohot tu partamueon ni jolma. Boy do gabi asing-asing. Di bida-bida kerupane. Ba molo boy molo atar boy do denggang ulu ni berenai. Pas mula tuhu taro tulangna. Ima da bere. Sebelum mula ku tu tanah perserahan. Ikut jolo sia jabu bigi hata ni tulangmu. Ulu tulangin na alir. Alai mula terbalik do sepatu ni werenai. Ayah diga ko mula bere mersogo tulang. Toy matai horas-horas mak. Saya dong doi masa. Merdidabuhi. Alai yang go tu hatai i sepedang merdiai barido nang dokonon. Iko sude marlas ni roha di bagasa pasu-pasuna dina diuka buka bahal hati goran pintu kebenaran jala beta hadusa dia liling petaho dang molo palilik kutamui ong mo sipata tarna piring mo malapak manang na dia mo rupani ang satu katok mulak. Saya dia liling petaho. Ima pajakonon ni tu hatai. Jala ima las ni rohani akajolma. Naro tuadoban ni Tuhani.
adong manang piga taida las ni rohani kita jolma di turpuk taon jala iman naing ikko si hanguluhonotta si buanotta na parjulu bahal hati goran dibuka, pintu kebenaran dibuka. Om malas ni roha, sai takas do tangan ni Tuhan ta Yesus madok tu kita akajolma Roma ho amang, Roma ho inang, Roma ho na poso bulung, Roma ho akarimaja. Roma ke sekolah minggu. Sudah kamu Roma. Aitung lubang do bagas nidamang. Roma kamu hadona naing sidohonom muna. Hadona naing sipasatom muna. Tuhan, hacitia ku hilala. Jala odio nagabe. Alu-alu di parpesalme di turpuk taon. Haci na iya le Tuhan. Sita onokon. Gudang na makasogohonau. Dang mararga au ditongani akadongakku. Saya dicibir. Saya dilecehkan. Dan lain sebagainya. Asiro kam dia oleh Tuhan. Nauduk si majujungna. Laos Roma Tuhani. Daksoni amang hinang. Padirgak si majujungmi. Unang ilaro ham. Ngarohau laho mabuan las ni roha tuho jalai mahatu ommu hamok kadongan na hilahonongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus las ni roha na paduahon gabi mararga ayat 22. Batu naung binolokkon niak kapat dibagas. Ima jadi batu parsuhi. Tung leado rohani jolmai. Mamereng Tuhata Yesus apalagi. Naung irina. No sugur hana. Akka tisiboto surat. Akka halak parise. Akka halak sadusi. No mohop ati-atena. Nah saya totong menghasut tutongan di masyarakat. Asa dihasugohon. Asa unang dijakon na margoar. Yesus Kristus Tuhatai. Sialanido terjadi. Songoni maleana. Dipersilakon. Ima. Nanaeng. Tatuju. Si ingototta. Doho si pestahonotta. Tuari Jumat nanengro. Amang leanai. Di bagasan Minggu Pasion waingon. Di sima menggambarkan Tuhatai lea di sima lolong di parnidani portibion dan tanpa perhitungan dan adong kepedulian ileai salea-leana dan merarga alai
di ujungna laos ibana do na lebih mararga sian sudina dong di Portibion. Ibana do no badia, ibana do no sangap. Nangpe sangobas leak dan mararga di tonga di Portibion. Laos ido nang na terjadi tu par pesalme di turpuk tahun ngasongonor leana alai Roma de bata ipasidung si tahun nai diangkat ibana gabe terhormat boido taetong dang mararga dirita ala ni hado sauta alai Roma di bata di bagasa Tuhatta Yesus Kristus ditugu jala diangkat mahita siag gabolisop lumpur dosa dakolat diangkat unang lohot ima lumpuri di simajojata di pamatangta di paias marhite mudara asa gabe takas mararga hita di julun itu hatai. Mararga hita di bait Tuhani di Portibion. Hidup kita punya arti. Hidup kita berharga. Hidup kita punya tujuan. Om malas ni rohata di bait di bata. Sialanido napatuluhon. Sialanilas ni rohatai. Ikut taboto madok mauliate. Mengucap syukur. Allah didok di ayat 20 sia. Madok mauliate ma'au di Jahuba. Ay pardingga basa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do. Asni rohana. Namaol hamuak kamang do tamu kenang madok mauliate. Ina ma ulaun no mura. Mengucap syukur. Dang maoli. Alai boido gabe baik tertunda manang sudat madok mauliate. Molo tuak kajolma naso olo puas. Tuak kajolma apalagi nasa holak karijuna holan na marungutungut. Ileo sada. Ay sada do. Ay ang goholan o do. Ay ako pibu mga liot to. Tayo mapati. So kung ni matiin na. Lay tinggal lun. La so di ngok madok mauli ate. Manusia yang rakus. Dia akan sulit mengucap syukur. Karena apa? Dia tidak akan pernah merasa puas. Alai molo jolma nasai totong maka sebab pon nadong hanguluhonon nido nang madok mauliate. Maka sebab pon nadong mencukupkan segala sesuatu. Dia akan selalu mengucap syukur. Imam molo madok mauliate. Dan boy tarukur hita belgana godangna pabahenan ni Tuhan itu ngoluta. Dan boy tibangat tai 1 kilo do 2 kilo do tidak. Tetapi kita yakini sekecil apapun pemberian Tuhan itu pasti manfaatnya luar biasa. Dai kota mama do honota madok mauliat itu Tuhani
Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus. Di minggu Palmarumon. Di gabar hoddo marlas niroha di pajakonon ni tu hatta Yesus. Hita pe marlas niroha ma. Ala ditopot tu hatta Yesus do hita. Dai kontamama marulupulup todita lasma rohatta di minggu Palmarumon ala diukap do bahal ni hati goranna marlas ni roha mahita ala mararga hita di bait Tuhani marlas ni roha mahita ala taboto madok mauliate tu ibana. Amin martanyang mahita. Mauliate madiholi Tuhan, hatami na manugu-nugu hami di sitaonon parukilon na huadopi hami tung takasdo di pajon nami di alu-alu nami tuho pangurupiommu tu hami di pargugui holi Tuhan di paluaho hami di pasu-pasuho ngulu nami atau ngali Tuhan ima sihanguluhonon nami tujuluan nyari tung sopaluon nami ho alai totong mahuali Tuhan hutio pami hatami mahuhanguluho kami nangpe juppa akka sitaonan paru kilon holso ni roha gabi marlas ni roha kami di bagasan ni ala rapokodo hami ale Tuhan manuhuk di saluhuk nai diaka ruasmu na di bagasan parsahiton Nyonya Nelly Frida Siagian Borlu Batubing Nyonya KM Hutagalung Rosmelda Boru Simorakir Sahak Napi Tupulu Dr. Andus Iwan BM Tampubolon Nyonya MH Tambunan N Boru Simajuntak Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Nyonya Butar-Butar Saur Masdilina Boru Sirait Dohot akar ruasmu Nahu haholongi hami naso huboto hami dia kan namar sahid manang di dia pinasida le Tuhan saluhut na nasida hubah kami tuho mangido kami tuho le Tuhan mangasahon asni roham lehonomu hamalumon sian parsahiton nasida be dia kan namar sitaonon hole Tuhan nama parguguihon diaka nataruli di pasu-pasum di lasni roha ulang tahun hari hatutubu ulang tahun di hari pardonga sarepeon parsorang ni pahoppu akka anak dohok boru Jepangan sirokap ni todina mangomo dia ke partiga-tiga taruli di perkarejuan tabbani pangkat doho jabatan ragami ali Tuhan nasutar guarehami las ni rohai alai naing matutu tugu-tugu ommu akar ruasmu na taruli di las ni rohai asa marulu puluk marlas ni roha nasida holan di bagasakko
laos di si mana sidale Tuhan maddo mau lihat tuho atong saha diho mangulu nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata marhiti-hiti edeta laos disommahita pasahat papungu pilihan.
Dunge saha mahita tu acara napasahaton tada holongta tu keluarga almarhum Nyonya Situa Edward Maniharta Bunan Boru Purba. Acarata anon marede hita sian bukuede nomor 227 saayat di namarede non Majuma Tujolo Inang Nyonya Tambunan Boru Purba. Dungi pasahaton tada holongta dungi madok hata nama wakili ruas ima amang JH Manurung, nama wakili Parhalado amang Situa J Silitonga, dungi mengapu sian keluarga, marede mahitan non sian bukede nomor 222 ayat sada dina mengunjungi acara pasahatot tada holongta. Sonarebe marede mahita sian bukede nomor 227 ayat sada Roma Tujolo Inang Nyonya Tambunan Boru Purba. Dihita nasahurion kamu aka amanami inanami hahanggi pinaribot disonnoeng congcong do diculuta ditongani hurion bagas coroon hala inang Nyonya Situa Edward Tabunan Boru Purba rap dohot yanakon nasida rap uboto sadohita hamuak kamang dohot tamuak kenang kita nasahurion ima dinaung tasakapi jala dinanaeng patupaun ni huriatta ditikinaung tatutuhod dari nasalpu dinaung jatuh tempo partikian hobar tuaturan ni huriatta amang Situa Edward Tabunan nahinan na ikko pesiun sakap tadui alai dia sakap doho lomo ni rohani Tuhani ikoni do nasaut asing tus tunata sakapi adorang sotapatupa ima topet di hari Minggu nasalpui acara pensiut tuhala amang Situa Tabunan nahinan songoni mapangalap ni Tuhan itu nasida jala nunga tarancang nanaing sipatu pau ta acara dohot perbuini tangyang ta dalat tamadok mauliate tu amang Situai di tikinguluna alai ipe hamuak kamang dohot tamuak kainang patupaut tamai saderion alai sian naung tapasahati pasahatot tamai tikion tu keluarga marhiti-hiti
na jinalo ni hala inang nyonya situa Edward Tabunan boru purba rap dohot yana kon nasida dihita na sahurion molope pasahat kami na naing si pasahatot taon baik cendramata na ikut jalon niya mang situhian songoni dohot hamulaton nirohatan na tapapungu kami pasahaton naung saluhut na mahita pasahaton na sahurion sialanima tuhamuna inang dohot tuhamu keluarga Nyonya Situa Edward Tabunan boru purba secara khusus matuhamu inang dison pasaton nami matuhamu sian naung taparadehinan nekos sahat jalon ni hamu inang rap doho amang Situa Edward Tabunan nakinan pasaton nami ma pasaton di huriom ma tikion lasmaro hamu inang majalo jala tutuhanima hamuleteho kamuna tangiang nina sahurion khala inang do sudi keluarga didongani jala dipergugui tuhanima butima. Tarpapungudo inang pilihan 12 juta lasmar hamu inang cincin manis menang dah naung ngamu pasat sian cincin mas sian dongamuna para halado namangihut pin sian huria logo HKBP homamang enak konni amang Situa Tabunan nahinan laho majalo Nuaik pesahat mahita tu nama dokhata pinasahat matiki tu amang jeha manurung na mewakili ruas. Oras marita saluna. Adorak sopasahat hataku amanginang jumulo marsatabi tu ruas ni podok cabelekoso molo tung au penang na jongjong di sona manginang nasahata mahita ti amangate adorak sopasahatan dok kataku sudi mahita mananginangi utima
nahu parsabangi hami, nahu parsangapi hami, amata, amak padita, ceprisi daun, dohot, inata, padita jojor, buru pardede, songonima, nahu haholongi hami, nahu hormati hami, sudi hamu situa nami, na aktif di gereja tau doho akacalo situa, maulate madihamuna, suak songoni turwas ni HKBP, kebeura lamaon, nahu haholongi hami, maulate madohonon nami tuhamuna, ala di leo kamu pertikianot tuhami, lau madok kata tu keluarga, nyonya tabunan boru purba, maulate ma, tuhamu inang, nyonya tabunan boru purba, nunga hira-hira sabulan leo mahulala nang moding amata. Tukudok ko pihata ko ninang dang mangaruk kari sidang olomuna. Alayo mahorati kina. Hatopina adong na diaduna nangeina adong na pinaimana. Sadari omma hata na ari na uli na denggan na pinatupan ni huriata na pasahato tada holok tuhamuna. Parjulu-julu dok tonggol pahasto tornami tuhamuna. Turu berduka cita sedalam-dalam mama siak kami ruas ni podok cabele koso. Saya tuhata matoktong na mangaramoti hamuna, tuhata manukul-nukuli rohamuna, dileoni hamu gajang ni umur. Suak songon itu pinok parmuna, sayang dia matutu, diramoti, jala diiring-iring nasida di perdalani ngulu nasida, di pasu-pasu sualhuna ulaun nasida, jala dilewat tuhamu umur na gajang. Jadi mulu pahiti hudu inang, ditiki narap kami irawat di rumah sakit Pak Mawati, termasuk mahamu inang, ina na tegar, dunga songoni lo jamuna, laho mengurus amat tanahinan, keluar masuk ke rumah sakit, satu kido tua ICU, satu kido masuk ke rumah sakit dirawat, alai omma horoa dalan di Tuhani, omma di lewat Tuhani dalan na rumengga di hamuna, jala di hita saluhna, dokonon nami do sahalinari, tung do hami manaon akka arsak ni rohamuna inang. Songoni dokoni na tua-tua ma dohonon nami. Otang mabinde bebe na bonak pinulus-pulus. So tu kamu madeli nang ay gudangku tudus-tudus. Harangan ni si malungu ma tu harangan ni si mamora. Daring makan dalungu ni do arsak ni rohai. Saya Roma persaulia dolas ni roha 7 bulan di keluarga muna. Mau latih hamu tu inang ate. Songoni ma tu amatas almarhum situa tabunan. Nasa lilingon na sida marmahani ruas nami di Pondok Cabele Koso. Tung masay denggado sudi ulaon ni amat taon di ruas nami. Mulutung adong akan masa akan dia na asing hatok bo amat taon lao makomunikasi hot tu sudi ruas. O tetu na merdala do dengan berkat duduk ni hamu ina nami boru purba. Jadi maulate madokonon nami di sudi akan adenggan nabinai ni amata daktar balos nami hami ruas ni Pondok Cabele Koso inang siatu hatta majalo hamu balos ni marlipa gada songon ni dokon ni jutedo dohonok kumuse na pura tano-tano maring rangking masih rangkongan nape badata pada udah inang todita masih gonggoman songon ni mah atas ya kami songon wakil ruas maulate gudang madihamuna salhuna horas ma partikian nu pasatami tu ham situ nai maulate Maulate ma tu amang jeha manurung namangi humuse nama wakili parhalado pinasa amatiki tu amang situa Jamot Silitonga. Mauliate ma dituhatta horas ma dihita saluhuna
parjolo mangalap hatai ba tu sude dongan parhalado dohot aka calon situa sada silopa ulbli dua silopa gadong tung au penuaing nama katahon utusan sian parhalado rap sudi mahita dapotan uli nahu hormati hami amang padita resot nahu haholongi hami sudi matahe ruas ni huria HKBP Kebayoran Lama nahu haholongi hami inang keluarga situa em Tambunan rap dohot yanakon saluhutna dison inang jongjongau utusan sian parhalado ni huriatta pasahatot tuhamuna hata nauli dohot hata nadenggan hobar tu hapan siunon ni amang nahinan sian hapar haladoon hobar tu aturan ni huriatta molo mamereng do hita tupudi nean alanunga sikopean tarang rangi tabuhul partikian ima dinalao pensiun amang situa nahinan alai dak sakap tai nasaut amang lomo ni tuhanido nasaut tu amang tabunan nahinan adorang sosahat dope tu partikian na tabuhuli ngaro jauh-jauh ni tuhani tu amangi jadi si pasahaton nami tuhamuna keluarga saluhutna terlubi ma tu inang dison margogo mainang ima dinalao marmudu-mudu ianakon napinalmaihon ni tuhani tuhamuna asa boyat tong memehono muna kapoda dohot akka dauli tu akka ianakom muna nadi palomehon ni tuhani jadi dohonon nami do inang hata songon hata ni hatta natar surat di Yesayas 55 ayat walu didok songonon ai dada pikiran munai jala dada dalammu akka dalan munai ninna jahoba imainang pahusor-husor hamuna di bagasan perdalanan ningulumuna asa bui margugu ima dina parpunu-budu ianakkon na pinolomehon ni tuhani tuhamuna asa dohonon nami ma songon hatane si tuai pidong si tapi-tapi ina habang di hauma toho di masa ni haleon horas mahamu keluarga nahu paparohat tami tu masa pensiun horas mahami na tininggal honom muna di hapar kalodon ni huriatta eme si tabatua ma parlingguman ni si borok amat tadi batado si lehot tua horas mahita apala luhut na di parorot tu hatta ma nama masu hita saluhut na utima na mangihut mangapu sian keluarga asa maju ma tujulo.
Horas, selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati Ama Pendeta Sitindaun sebagai Pendeta Resort, Inang Pendeta Boru Pardede, dan seluruh warga jemaat Huriah KBP Kebayoran Lama. Kami di sini mewakili Bapak yang sudah meninggal, mengucapkan terima kasih untuk Ama Pendeta, Inang Pendeta, Palahado, Situa, Banjar, Wonocabe, Legoso, dan seluruh jemaat HKBP Kebayoran Lama atas dukungan, atas doa, dan atas dukungan buat Bapak selama bertugas sebagai hamba Tuhan, sebagai pelayan Tuhan. Jikalau ada kekurangan, jikalau ada yang menyakiti perasaan atau tersinggung daripada warga jemaat seluruh atas perbuatan atau perkataan dari Bapak, agar dimaafkan, karena kita semua adalah manusia yang berdosa, yang punya kesalahan masing-masing. Semoga kedepannya kita semakin sehat, semakin kuat dalam menghadapi juga pandemi, dan Tuhan memberkati kita semua. Mau lihat ya? Mau lihat emak, saya mulak matu kudulan. Mari demaite sian buku ede nomor 292 ayat sada laos jongjong maita saluhuna. Pilihan naung tapapungon, tapasaha matu debata, martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut, silehon-lehon na dinggat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileon mito hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulo na rajon mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim, asalam mutadahami gudang ni sileo-leon mito kami, asalam girgir kami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say romahara jaunmo, say saut molomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
jalo hamu ma pasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tuto di munabe. Amin. Tuhita saluhu na ada orang upasahat kami ima ucapan selamat hari Minggu tuhita adong josada ima titipan naulina denggasian akka pungan amane huriatta hamak kamang dotta makkainang topet natuari sadari nasida margotong royong kebersihan di komplek gereja Dohot secara khusus di gereja. Jadi idok nasida mulubunya namang padita asabu di pasat namang padita di ganuk kebaktian minggu ima diaka manang na bukus ni permepei manang na dia pe na bar makanan na kecil ni ngomma amang inang hita saluhu na tung ia sudah diwen nasida ima di tempat ni behujulut-tai bangkut-tai sotong la gabe pola bi pasolok-solok tetusi ibu bimai masing-masing boy manod di bait tu tempat sampah nang tersedia di luar unang marserak jadi ba ima rupani titipan naulina denggan sialas ni rohani kapungan amat tadi laho pasaton itu hita jadi ba mauliati madina sida napa tu pahoni sialani mahamu kamang dotta makenang pasaton nami ma sian nami na makubas mingguta di manugo niarion are mingguan ima jam 7:30 sian nami padita situa dohot calon situa dohot organis song leader dohot tim multimedia pasaton nami tu hamuna amang dotta makenang selama hari Minggu madi kamu salu na salam sehat ma horas mau lihat